ti'n mynd i helpu fi wneud bisgedi ar gyfer penblwydd Alice? Ie? A beth sy'n mewn fan hyn? Fflwr! Ti'n nôl llwy? Peth cyntaf i'w wneud yw pwyso 175 gram o fflwr O, digon. a 25 gram o bowdr cwstard. Rhowch e yn y peiriant ac ychwanegwch 100 gram o fenyn. Cymysgwch yn dda. Gwasgu hwnna. A stop. Right, Mari, ni angen siwgr nesaf. Mesurwch 100 gram o siwgr caster Siwgr mewn. ac ychwanegwch lwyed dda o flas fanila. Just un o'i ni angen, ti'n mynd i cracio fe? Right, ti'n cofio sut oedd mami wedi dysgu ti? I cracio fe yn ofalus. Gwan. Ac eto. Gwan. Good girl. Cymysgwch eto tan mae'r toes yn dod at ei gilydd. Ti eisiau gwasgu fe? Oh, okay. Blasu am y munud nawr. Ti'n blasu hwnna i ti? Neis? Lapiwch e mewn cling ffilm a'i gadw yn yr oergell am awr neu ddwy i galedu. Nawr mae'n barod i'w rolio. Mae ti rolio, ddim jyst pwyso. Stuck. Mami helpu? OK, dwy law. Rholiwch y toes i tua hanner centimetr o drwch. Torrwch y siapiau cylch mas a'i gosod ar drei pobi gyda phapur arno. Un. Torrwch dyllau mas o'r canol, ond cofiwch gadw nhw. Mi fydd rhain yn berffaith i wneud bisgedi bach eraill. Ti'n rhoi hwn yn y ffwrn? Pobwch am ryw 12 munud. Good girl. Hai ffwrn. Dwi'n mynd i addurno rain dy icing pink. Bydd angen 150 gram o siwgr icing, Dwi'n teimlo bach o dŵr mewn, ti'n mynd i cymysgu. chydig o ddŵr, a lliw bwyd coch. Ti'n gallu try, please? Mami, mynd i wneud tyma bach o icing gwyn hefyd. O, na! Na! Dyle'r bisgedi fod yn barod erbyn hyn. Ti eisiau fi nôl i'r ffwrn? Ie? Ie. Bydd y bisgedi angen oeri'n gyfan gwbl cyn ei addurno. Let's add y bisged. Rhowch ddigonedd o'r icing pink ar y bisgedi a gwnewch batrwm bach neis gyda'r icing gwyn a ffon gocteil. I addurno'r bisgedi bach, jyst gwnewch icing fwy tew a'i beipio ar ei penne. So ti blasu popeth, so? Yes. Lush!